Namaskar, moi mousumi hokoluke mousumi's cooking diary and vlog loi swagatam janaisu. Aji moi apunalokolo an eta video loi ahisu. Hokoloi bhogali bihuli bazar hamor korise. Aji asolote moi bhogali bihur bazar bulie yate thoka Indian store loi jam. So apunalokoku moi dekhuam ki yate Indian store kenekua dhoronor bostu pai ki ki bostu pai take dekhaboloi buli moi aji ei vlog tu loi ahisu. So apunaloke video tu hekole sai thakibo. Ya, kami jago ulai itu Arun. Ya, Pak Igo lo itu Peter, Humam. Ya, Sao. Ini mitai. Itu. Ini jalebi. Aduh. Ya, mau list. Kamu tuh deh kalau nalupok, iya mar, iya besan, iya sauk, saule gula, ini ke pai, iya narikal, kamu kan narikal lagi ibu hal gudi narikal, ibu rukai thoka narikal, ada iya gul mitoi, iya sauk gul mitoi aja, mau itu hurupi jagari powder lom, mau itu lom asalnya. Itu hal mau berbahar koru ya hol sira sagu ya saul ya tapa sona musuri enak ya store gulab jamun rasgulla ibu naru bola kayak kalau sabzi sabzi sao bagi mas sao aku bola kene ku aku pay mas ya mau mas lo ya Mau long 8 mas, row mas itu 1.5 kg. Itu kati long mau itu kati boleh deh, mau itu. Itu ada orang luka kati ya sih. Actually, orang luka karena bukan difficult, kayak saya. Aami bujai dulu, karena kayak kati boleh gitu. So mas hobi ya kita kayak di sini, karena kayak kati boleh gitu. Sebut pompet. Hari ini mangkong, fresh lagi. Ini dam dikasih so kayak gitu. Sau mas pai, kiki hano mas lagi, frozen, kalau ke, ini sau kiki mas, ibu masala, ibu, area, dali, ya dali, sob, ya, butter dal. Itu mungkin dali ready ya. Ibu apa? Boleh boleh kalau apa seki apa? Itu multi grain. Ayo ya, jauh tahu apa? Ini kan hal ya. Ini sah chips, lays. Nama ada tu dos toka, ya teh. Foto kaman hubuan. Ibu. Biscuits, kemarin kata ibu biscuit pai. Ibu asal, amat kata ibu pai. Jadi kan ibu blended pai ini hatika powder ibu. Lalu, ya. Sabun detol, omega lainnya. Ada itu sah frozen, frozen itu kisiman nenek ke luar jai. Aji, sao, mau yang utengah pounden apa? Itu frozen snacks. Aduh, naikal, suka tak mau guna naikal? The slices or naikal? Aduh ya, sobzi, kiki ulai ke sao. Iya, narikol. Kosu. Kosu lo. Rendi. Ini jolok ya, capsicum.
লাউ কঁঠাল কুমুরা আমার মুড়া কুমুরা কয় মোৰ বজাৰ হৈয়ে গ'ল আৰু সেইখিনি দেখাই আনো আপোনালোকে মেহেন্দি আৰু এইফালে চব ষ্টিলৰ বাচনো ৰেডি আহিছে ইণ্ডিয়ান যি ষ্টিলৰ বাচন লাগে আপোনালোকক সেইবিলাক এইবিলাক আৰু এই পূজাৰ সামগ্ৰী যিয়ে লাগে এয়া পটা পাইছোঁ এয়া এইবোৰ এইবোৰ ইণ্ডিয়ান যিবোৰ আমাৰ তাতে পায় এইবোৰ বাচন বৰ্তন খুব ধুনীয়া ধুনীয়া আছে ভগৱানৰ মূৰ্তি এইবিলাক চাকি বন্তি আৰু ইয়াৰ ডাঙৰ ডাঙৰ হান্দি দেখিছেনে একদম ধুনীয়া ধুনীয়া এতিয়া আৰু ওলাও ন ফিলিংখিনি কৰোঁ আৰু এতিয়া ঘৰ পালোঁ আমি সি চাবলৈ বিচাৰিছে চে হাই হাই আৰু আহি প্ৰথমতে গা পা ধুলোঁ তাকো খুৱাই বোৱাই ল'লোঁ আৰু বস্তু বাহানি মই একো কৰাই নাই চব এনেকৈ ডাইনিঙত থৈ দিছোঁ এতিয়া আৰু এইবোৰ চব ডিছইনফেক্ট কৰিম আগতে চব্জি তব্জি ধুই ল'ম তো ডিছইনফেক্ট কৰাৰ পিছতে মই আপোনালোকক দেখুৱাম এয়া মোৰ চব ডিছইনফেক্ট কৰা হৈ গৈছে চ' মই দেখাইছোঁ আপোনালোকক কি কি আনিছোঁ মই এয়া মুগ দাল মচুৰ এতিয়া গোটা মুগ মিক্সাৰ আৰু এয়া মই বিহুৰ মুড়ি লাড়ু পাইছোঁ মই নবনাওঁ মুড়ি লাড়ুবিলাক আৰু এয়া পাইছোঁ তিলৰ লাড়ু চ' বিশেষকৈ মই এয়াই বিচাৰি গৈছিলোঁ আৰু এয়া হালধি আৰু এটা বস্তু দেখাইছোঁ আপোনালোকক ঔটেঙা তো ইয়াৰ দাম হৈছে $3 $2.99 এইখিনি কিমান আছে 300 গ্ৰাম আছে তো $2.99 $3 মোটামুটি 130 মান হ'ব আৰু এয়া নাৰিকল আৰু এয়া সৰু মাছ আমাৰ ইয়াতে কেচ কি লিখাই থাকে মাছটো আনিছোঁ এইটো যে পিটিকা খাবলৈ খুব ভাল ন তো এইটো আনিছোঁ আৰু এয়া চব্জি উৰহি পটল বিলাহী স্কোৱাছ আৰু এয়া চাওক মাটিমাহৰ লগত কচু আৰু এয়া দেখাবলৈ পাহৰিছিলোঁ কলফুল কলফুল পায় ইয়াতে বজাৰত কলফুল খুবেই পায় কলফুল পায় তাৰপিছত চজিনাৰ পাত পায় আজি মই বেলেগ এখন দোকানৰ পৰা ল'লোঁ এইটো সেইকাৰণে আপোনালোকক দেখাব নোৱাৰিলোঁ আৰু যদি আপোনালোকে মোৰ আজিৰ ভিডিঅ'টো ভাল পাইছে তেতিয়াহ'লে নিশ্চয় লাইক শ্বেয়াৰ আৰু এতিয়াই যোনে যোনে ছাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিয়ক তেতিয়াহে আপোনালোকে মোৰ আগলৈ আহি থকা ভিডিঅ'বোৰ পাই থাকিব থেংক ইউ